Ya, kembali lagi pada kesempatan hari ini akan saya paparkan mengenai pengobatan itu untuk ayam ngorok. Bisa dilihat dari kondisi fisik ayam kelihatan sangat tidak sehat. Kelihatan ini cengernya sudah kelihatan membiru, terus telih temboloknya ini tidak turun, ini udah 3 hari. Jadi ayamnya kurang sehat, pucat, tidak merah ya, bisa dilihat. Oke, bagaimana untuk penanganan pengobatan ngorok? Saya akan berbagi tips tentunya untuk para penghobi ayam di seluruh Nusantara. Bahan-bahan yang perlu kita siapkan ini ada 3 macam. Yang pertama yaitu fat strap. Ini bentuknya bubuk ya teman-teman, bisa dibeli di toko-toko perlengkapan hewan, pasti ada. Terus yang kedua yaitu ini ada P-Complex Injex. Tentunya ini berfungsi untuk menambah kekebalan tubuh biar tambah fit. Terus yang ketiga ini ada suntikan khusus hewan. Oke, kita aplikasikan kedua macam obat ini ya teman-teman. Kita campurkan jadi satu, nanti kita suntikan kepada hewan secara injek. Oke, ini bentuk yang sudah jadi, kita campur tadi ya. Oke, kembali lagi, ini kita ambil fat strapnya secukupnya saja, kira-kira aja ya. Ini saya kira-kira ini P-Complex yang dari botol kita pindahkan, kita masukkan fat strap, terus kita kocok biar menyampur merata. Kira-kira aja, kalau sudah merata cukup, kita ambil suntikan secukupnya aja, kira-kira nah segini ya. Oke, kita akan injek di bagian dada. Manohin miring ya, untuk penyuntikan miring biar aman. Bismillah. Untuk penyuntikan kita lakukan berkala 1-3 hari. Kalau misalkan 1 hari tidak ada perkembangan, kita tambah lagi 1, 2 sampai 3 hari. Insya Allah dengan menggunakan obat tersebut, insya Allah ayam kesayangan kita akan menjadi sehat kembali. Ini pengalaman pribadi saya untuk penanggulangan ayam ngorok, terus tembolok tidak turun, cukup menggunakan fat strap dan P-Complex. Ini obatnya sangat manjur teman-teman, nanti bisa dipraktekkan sendiri di rumah, insya Allah manjur. 3 hari ayam sehat kembali. Nih, perak hijau. Ini ayam yang tadi ya, kita lihat besok perkembangannya gimana, apakah sehat
kita lanjut besok lagi. 2 hari setelah penyuntikan, ayam sudah kelihatan agresif, makanya juga udah lahap. Udah kelihatan sangat agresif, makanya juga lahap ini. 2 hari setelah penyuntikan baik komplek dan fast trap, hasilnya seperti ini kawan-kawan. Bisa dilihat ayam sudah agresif. Untuk makan jangan dikasih yang keras-keras dulu, dikasih yang agak lembek gitu ya, dikasih fur, cernaannya normal kembali. Oke, apabila video ini bermanfaat, silahkan klik oke, terima kasih.